Yes, comrades, good afternoon, everyone. Muli bwanji, mwaswera bwanji, ena mwasuka bwanji. No, comrades, chamba ndiye na kupepesa. Kuti ndinati zi kwamba Wednesday, if not Thursday, I've never been sinambe ndayankhula hapo VN aliyonse yayi. Anthu ambiri mwakamukundifunsa ku inbox, ene VN, ene audio luwala. Ayi, sinakuyankhe nena, ena ndakuyankhani. Koma as usual, ife timayankhulira wanthu, komanso we represent the people's minds. Anthu ambiri amatikhulupirira pa zimene timapanga. Nkhani ilipo inalipo kuyamba Wednesday, if not Thursday, ndiyo kuti the majority of Malawians andipempha kuti ndiziyankhula ma radio stations ndi ma TV. Ndiye because of that, ndaona kuti ayi ngati anthu akukufunsa kukupempha kuti akomrade wala ma message anu ndabwino kwambiri. Bwanji mupite ku ma radio stations kuti anthu akumamizi kutali komwe kulibe mafoni, ma network abwino amangomvera radio at least uthenga wanu uzikafika. So as such, ineyo ndine Malawi yemwe ndimakonda dziko lathu kwambiri. Ndanena to sindingathe kukana chifukwa ngati Amalawi wandipempha ndiye kuti mwa ineyo aonamo phindu. So nisapite patali kuyamba Wednesday, I've been trying to engage with the media houses across the country. Koma maka ndayamba kuno kumpoto. What I've done so far is I'm bringing together all the radio stations. Alipo ma radio stations kuno kumpoto. Ndaika pamozi komanso tasankhaso one good company ya consultancy yomwe yukupangaso ma research kuma areas komwe uthenga umene ufunika kwambiri. So I've been very busy working in offices, working in studios, trying to make some recordings, na also akumandiuza what to do ndikamapanga ma program amenewa, because I don't want to take my campaign ngati campaign yachisawawa. Kumbuyo kose kutakhala tupanga campaign mine yachisawawa. But now I want to take this campaign so seriously kuti uthenga ukakamala pesa Malawi aziziwa zenizeni zomwe tikuthandauza tikamata mvotere msogolo wabwino ku Malawi yemwe kwa ineyo ndi Dr. Dasoka Bambe wa Chipancha ITM. Ndiye anthu ena mwina mkhoza mafunsa kodi comrade wala bwanji mangu cha Dasoka Bambe wa ITM whatever. No, comrades Malawians, let me be honest with you. Ndinene zenizeni zabwino zachilungamo panopa ku Malawi candidate amene aukhangata ndikuthekera to resolve or to deal with the issues that we have at hand. Kusayendesedwa bwino kwa chuma chathu kapena kulowa pasi kwa chuma chathu. Munthu amene angathe kuthana nalo vuto amene lili ndi Dr. Dasoka Bambe chifukwa one, ali ndi experience. He has worked with civil service, he has worked with private sector, komanso he worked with very key positions, very strategic and sensitive positions. He was a budget director when he was working ku Capitol Hill. Komanso he had a secondment kukatenga ntchito ya governor ku Reserve Bank. So ni munthu yemwe amaziwa kayendetsedwe ka chuma. Komanso ni munthu yemwe akuziwa pamene Malawi inasokoneza njira yoyendesera chuma chache kuyamba 1994. So you can see this man si munthu oti wamba ngati mene upangire naso enawa makandidate enawa angopanga ndale alibe upangiri wina uli wonse, komanso ena tinaonapo kale akakhala mboma sana tithandize ya. So this is what I want to share with you today, kuti campaign ya Dasoka Bambe panopa kuzera mwa Samuel Wala ndizipita ma radio station pa mafoni pa ndiziyankhula zotiyankhula pa ma radio station. It will be also recorded tiziyankhula ngati mene ndikuyankhula papa uthenga mene ndikutumizanu. So I've been very busy because the project it needs a lot of technical expertise. So I'm engaging with a lot of people. Komanso ndikumapangaso engage ndi anthu omwe amaziwa za economics, omwe akundiuzanso how to interpret some of the things zomwe Kabambe akuyankhula. Kumauza mtundu wa Malawi ngati mjana yankhula kumasintha kapena ma whistle stop zisejama yankhula zija ndikumazipangaso anthu ena akumanipangira interpret
the meaning of some of the things zomwe Kabambe akhala akukamba since atakhala mtsogoleri wa chipani cha UTM kuchokera ku convention. So I've got a big job to do. Ndi ntchito yayikulu kwa basi. Ndi nthawi zakuti mwina ndibwere pa phone ndikuyankheni ma message anu ena ndikumakhala ngati womangika because each and every time someone brings a new thing, someone is trying to guide me, someone is trying to correct me. So nkhani yathu yoti sinamveke the past days menda chilam is nothing, but I'm preparing for this project yoti kuyamba mwina next week or this week tikandi pama radio station amene tikuuzani. There will be a program schedule yomwe ikhala ma newspaper komanso yomwe ikhala pa TV tizipereka ndithu kuti auze na Malawi with Comrade Wala akhala ku radio ya Ukalonga, ya Kurumbi, ya Unkhatabe, ya Kunzimba, kapena ma radio station amu Muzuzu, kapenanso ma radio station ena ku Central Region, ndi ku Southern Region, ndi ku Eastern Region. Konseko ma radio sewa, I'm engaging with them, I'm working with them. Kayamba ndithu kuyankhulana nawo kuti atipaseko kanthawi. Sitifuna kuti program zikamapangika wina asati asinaimvere kuzikhala kubwerezanso ma program amene wawa ndikayankhula zene yankhula zija pakhala pa free time azikapo ndithu kuti Comrade Wala ayankhula pa 3 o'clock azikuza in advance kuti ndikhala pa radio station itiyo komanso kukhalanso kuthekera anthu ena you be making some phone calls kuzimba kumandiimbira mafoni kumandilimbikisa kapena kumandiuza kumene uthenga si unafike bwino wokhuza ndi Daso Kabambe. So this is part of my job yayikulu yomwe panopa ndikuikonzekera. I have also to thank those people from diaspora. Anzathu ku diaspora, thank you very much for your support. Koma support yayikulu ikufunika panopa chiwa ndiye panopa ntchito ilipo yayikulu. Koma ndikuthokozeni mwayamba kale kundithandiza ndingokuyamikani kuti yayi chilichonse chikhala bwinobwino. Komanso there will be a lot of transparency in what I'll be doing. Sindibisa china chilichonse koma chilichonse chimene mwandiuza kuti ndikauza president Akabambe ndikatenga ma message anu ena ambiri. Of course anthu ambiri amene mukundiza ma message kwauza president wa chipani cha UTM omwe ndi Daso Kabambe ndimatumizira. Komanso on top of that ndisanaiwale ndithokozese kwambiri akuluakulu no onse ako executive kuzera ku executive kapena ku NEC ya UTM kuzera mwa secretary general yemwe ndi Comrade Willet Kalonga pondipasa okay ndi program imeneyi yoti niziyankhula pa wireless. Chwa ninapempha ku UTM kwa secretary general, ninapemphanso kwa zathu publicity secretary Comrade Njawala ndi nakuluakulu ambiri achipani including the president kuti aya bwana campaign yanga ikupita pa wireless. If there's anything abwanawo apresidentiwo akuzanso kumandipasako nzeru chimozimozi a secretary general ngati pale mauthenga ena in the course of the programs azindipasanso mauthenga okhuzana nditi ndiauze Amalawi. So you can see ndi ntchito yomwe si ya ndalama ayi, si kuti kama ndizilandira salary ayi, koma the same commitment yomwe ndikupitiriza chiyambire nthawi ja SKC ali wamoyo. So I'm continuing with this project in search of a good leader. Kwa panopa good leader tinampeza kale, kwa panopa tufuna timdinde fundo za msogolera amene tinampeza kuti fundo zena kunena yeye zoti azasinde dziko lathuli lizakhale pabwino zakhale ozidalira pachuma fundo zake ndi easy because msogolera bwino ndi Daso Kabambe and he's going to win the elections without fail. Enawa ndi ndale basi, mukafuna ndale pitani kuzipani zinazo. Ndena mukundifunsaso mafunso ena okhuzana alliance. You are saying koma yayi Kabambe bwanji ngani alliance panopa ku Malawi ndisaname boza za alliance zotentisiya kayapo tentingoona za msogolero wabwino ngati alliance itakhaleko yikhalako kwa panopa ine ndikapera pa wireless nkhani yanga siyokhuza alliance koma nkhani yanga ndiyokukamba za msogolero wabwino yemwe alipo ngati kuli alliance ndi president iwo ndi executive yawo nthawi kazakwana kwa panopa ineyo kwa ineyo ngati Samuel Wala sindikuonazo chifukwa choti ndichule alliance ndikamapangira campaign Daso Kabambe because Kabambe is the only person who is fit to change things in this country economically. So why should I talk about alliances? Ngati alliance atakhaleko it is about maybe ndale because politics goes with numbers. Komabe fundo ndiye nayo khapa sogolo. Kuti munthu ukhale mu alliance
anthu anzako aja ufuna khala nawo mwalansi nawo sadindeka ifundo zawo. Ndiye zipani zimene ambiri mukuzitchula kuti tikhale nazo balansi sizikudinda fundo zogwira mtima zoti mungapita nazo balansi. Because the challenge will be like this: when you go into alliance for the sake of just pleasing the people, kungosangalatsa anthu basi kuti atipite pa alliance tichose mu MCP mboma ndi zimene zavutazi. The Tonse Alliance failed because of the same thinking and mentality. And I apologize to Malawians. Tinapa campaign ya Chakwera tili ku Tonse Alliance paka kunchosamo DPP mboma koma sisi zinatithandiza ayi. Sisi kusintha ndale za penza Afrika hapa yukanga DPP ja sinachoke kwa mangochokamo chabe anthu a DPP koma zikuchitika nzobwiza za DPP zija zimene apanga Chakwera ndi zimene apanga DPP zungofanana. So we have got this problem. Zipani zimene zani mboma kale ndi chipani chimene chili boma panopa zochitika zawo zingokhala ngati zingofanana. Koma panopa kukhala ngati zayipisanso kwambiri zili wesi. Komanso ena ambiri mukuziwa kale nkhanza zili ku MCP. MCP alephera kuyendetsa boma ili bwino chifukwa they have been targeting individuals. MCP kulephera kuyendetsa boma, it has been targeting members of the members of Tonse Alliance. Komanso Malawi ambiri omwe anathandiza Achakwera kukhala pa mpando ora amene anapanga Tonse Alliance likhale pamodzi yukhala ngati kuti anthu ambiri ndokhumudwa ndi mchitidwe wa MCP. Mukati mkumbukire bwinobwino munthu amene anapangisa kuti Tonse Alliance yigwedeze boma ndi kuchosamo DPP boma anali Saulos Chilima. Taonanitu kulibe lero tikukamba pano. So what I'm trying to say is about alliances, tentonekaye kuthekera kwa zipani zinazi kodi zili ndi fundo zanji. Tikaona boma limodzi ngati alliance iwo zipani zinazi ali ndi fundo zanji. Sasa kukamba za fundo. No party is coming out the way Daiso Kabambe is doing DTM. Au kamba fundo zikuoneka. Koma ena wa mufuna towenawo kwa alliance ali ndi fundo zanji zoti zikwa kutithandiza ku Malawi kuno. So these are the things that comrades Malawians, you must think over it. Think over these things. Zigani zeze ndikukuzana hapa. Ena wa mufuna tikhale nawo pa alliance ali ndi fundo zanji. Kapena amene ali boma wa china Chakwera wawa ndi MCP ali ndi fundo zanji ko pano pali boma mwe koma kulephera. So why should we talk about alliances? So Daiso Kabambe azakapa about paper. That's why pano patifuna tenge campaign yipite kumuzi. Full stop. Tufuna anthu akumuzi amvere ma radio station. Ena mwana kuti ayi mawelesi kumuzi kulibe. Iya mawelesi kumuzi aliko. Ukina saname boza ya. There are radio stations in the villages. Matown mumu muli mawelesi anthu ena alibe usitu ya lesa mena come city and the phone. Ayi. Koma this project it will involve a lot of money. Chota ona kuti ndama zifunika inde koma sati zambiri. Chifukwa tikati tiendere uko ndio uko kuyenda kukakumandi anthu mamizi it's very expensive. Ndi misewu yathu imene yoyipa. Komanso pali zambiri zoti munthu uyambe ulendo ukakumandi anthu. To organize a meeting or kaulendo kuti upite kwina kwake sizimakhala bwino. It is very very costly. So comrades kukhala cheteku ndangokhala masiku amene while preparing tapangapo ndithu ma recordings apo ndi apo koma ambiri tizipangabe as we go on. Koma program ya Powerless ikayamba leroli ndio tipanga program ya Powerless mpaka siku lovota pa 16 September. So ni ntchito yayikulu kwambiri sinikhandi mpata mwina opuma. But what I'm trying to say anzanga nonse amene muli ndi kuthekera mukuziwa when you are campaigning we need resources. Tithandizeni. Muzithandiza apo ndi apo anzathu ku diaspora ndakuya mikanikale. Keep it up. Keep pushing us. Tilipo ambiri omwe tikupanga campaign, tilipo ambiri amwe tikuzuzula boma la MCP. Koma sitonsefe tikukamba zoti kodi msogolero amene tikufuna azatipangire chani. Tungozuzula kumunyoza Chakwera, kunyoza MCP, koma sitikukamba fundo zomwe tingamthandize msogolero amene akuzasasina zinthu muziko muno. So many people who are pointing fingers as this failing government ya Chakwera. Koma fundo zeni zoti tikambe kodi msogolero amene tikufuna ndi msogolero mtundu wanji. Of course inde kuli majority vote. Koma bega kati tingamvotere munthu mavoti ambiri kwa munthu alimbe ndi kuthekera kuyendesa ziko tapindulapo cha. Koma Daiso Kabambe atisa ndi kuthekera. You know his background. Anali ku DPP. He performed very well. Koma ali ku DPP komweko as ali ku opposition ku DPP komweko.
Daso Kabambe was not loved by some other people, members of DPP. Chifukwa ika anachokako ngati mene apangira SKC. Anachoka ku DPP chifukwa cha mikangano, internal fightings. Then ngati DPP inalephera kupanga resolve ma issues amenewo anapangisa Daso Kabambe kuchoka kumene kuja. How can they resolve issues of a national importance? It's just like MCP. MCP chiloweni mboma kwa kukhala kukokana kwa koka mpaka lero MCP dakali kokana. Then ngati ukokana mpaka lero 4 months to elections or 3 months to elections. Adakali kokana koma liboma but they're not performing. What do you expect from these people, Malawians? Mufuna chani kwa mkwemeza chani kwa anthu amene wawo. Aukangana aliboma momwemo zisizi kuyenda koma kokana. Palopa kokana kwa MCP ma primaries. Kwa hiyo ku DPP chichokeni boma akhaukangana nkhani ya usogoleli. Ndi okalamba, ndi otani mpaka ngoikapo munthu okalamba mpaka lero. They have failed to resolve issues with DPP. So what do you expect from them? I'm not ruling out about alliance. Alliance zakuzokhalako. Koma alliance ikhalepo kuti enawo auna kuthekera mwa msogoleli wina. If DPP ikazaona kuthekera mwa Kabambe, they can go into alliances. If MCP ikaona kuthekera mwa Kabambe, they can make alliances. And making alliances is not Chakwera kapena sogolazi pan okaoka ai. All vote anu. You can just dump your party leadership osampasa vote msogolazi pan chano. Nungo vote na muntu otheka. But in Malawi we don't now vote ya kumanayi panopa si kufunikaso kuti tizikamba zokuti we watch pan chanja. Tungofuna Malawi wabwino basi. Yemwe yakuzwa kusintha zinthu. So panopa abale tonsefe ndifo zindikira. Ngakhale munthu osapita ku school masiku ano amamva chizungu ku Malawi. Palibe wopusa ku Malawi kuno kwa. Therefore, tikufuna msogoleli wabwino, tikavotera munthu oti kamavota mtima wathu ukakhale uli m'malo, tikakhute tamvotera akasintha zinthu boma. Koma enawa tawaonapo kale kuba. Enawa kuba. Olali boma tawaona kale ndosankha mitundu. Alipo. Akule analephera kupanga cabinet achakwera akulepha kulesa bomba because he failed to come up with a good cabinet, making very poor choices. Kwaika anthu opanda phindu kwaika cabinet. That's why things are not okay. About the IMF issue. Ngani yokuza IMF hii Amalawi ndisapite patali. IMF yakusegwani kumaso Amalawi kuti usogoleli wa Chakwera walephera kuyendesa zikoli kukuza nkhani ya chuma. Ndiye iliyo mukakamira bwa. Amene kuti boma ndi omwe la MCP. Inde boma ndi omwe kwama mwalephera kuyendesa MCP. That's why IMF yachita pull out. So ngati IMF yaona kulephera mwa Chakwera. Iniwo Amalawi ndinu ndani? Gosaona kulephera mwa Chakwera. So this is a wake up call. They're going out or closing doors of IMF ku Malawi kunoko. Akusegwani kumaso Amalawi kuti Chakwera ndi olephera. Anthu achamafuna madonors aja akumthawa. It's a sign that nolephera. IMF ikukuzani zizi while you have got 4 months into elections. Koda Chakwera pitirire kuthamangisa mabungwe kenako ithawa ndi World Bank. Tizatwapo gwira. So comrades, Chakwera with IMF alepherana. Chifukwa chani Achakwera saziwa kuyendesa boma. Lakanika IMF yachokako. Meaning that mwayi wa Chakwera kuti alendeso vote anu Amalawi ndi chabe samwina kuti ufiti itu. So ngati IMF yakuza na IMF Amalawi kuti Chakwera ndolephera kuyendesa chuma cha ziko. Ndiye niwo Amalawi mukakamira chakuti Chakwera akhale pa ballot paper. Think twice over that. But also I feel sorry for IMF to leave this country just because of Chakwera. Chakwera watipwetekesa ndi makani akewo. Ziko mkambi comrades, good afternoon everyone. Malawi, Camera.